Duh, menggigil nih. Kenapa kak? Gak tahu nih. Akhir-akhir ini tenggorokan aku sakit, terus rasanya menggigil. Tahu gak sih, cuaca dingin dapat menurunkan daya tahan tubuh sehingga rentan terkena flu dan batuk. Untuk mengatasinya, kamu bisa yang pertama, istirahat yang cukup. Yang kedua, perbanyak minum air putih. Dan yang ketiga, yang paling penting nih teman-teman, konsumsi meka madu batuk setiap 3 kali sehari. Selain mengobati flu dan batuk, meka madu batuk juga dapat menjaga sistem imun tubuh loh sobat. Dibuat dengan bahan alami pilihan seperti madu, pegagan, sari jahe, sari serai, gula aren, mint, dan habatus sauda. Ini kak, cobain. Oh iya, makasih ya.